Se enn laper parski lafors artistik fer politisien per. Lar, li reini, or ki lapolitik, li divize. Vwala, mo panse ase devastatris. Mo konn enn mo ase for, me se le ka, an fet. Donk, le problem, mo pou ter a ter, le problem, parfwa, enn artis, le mwayin de sibzistans mem, li pena. So tant rasion, so tant bazar mem, li pena, parski li depann enormeman de sa. Me deziem konfinnman la, bann artis inn oubliye. Savedir zot inn oubliye bann artis. Pa'nn mem koz nanye lor nou, pa'nn mem dir ki pou fer pou nou. Pa'nn koz nou, hein, pa'nn koz nou. Bliye, bliye, bliye net, fami, bliye net. Ah, mo bizin dir enn lefe bouldozer, parski apre dekonfinnman, premie vag, nou ti tir nou latet or delo, nou koumans debout. Se vre ki nou ti azenou, me nou koumans debout parski mem bann lotel inn trouv bann nouvo fason, nouvo stratezi pou ki, kouma zot ti pe trouve tou le wikenn dayer, bann artis ti partou, ti perform dan tou kwin de lil. Mem de konser ti koumans debout. Donk, nou ti'nn redebout. Me sa deziem konfinnman la, inn atak nou par sirpriz. Se vre ki nou ti pe tande dan lemond ki ena enn deziem vag. Me vi ki kot nou, se te covid free, donk on avait des projets plein la tête, nou ti ena bann boukou dat pou tou dimoun, mo panse. E la, se te enn lefe bouldozer ki koumans dir, sa tourne kout mond domino, apre enn sel kout, enn sel ledwa vinn tous enn, apre to santi tou grene. Mo panse se enpe sa ki nou santi nou apla. Me selman seki mo kontan avek bann artis, se ki pozitivite ki nou mem nou pa kapav explike. Mo panse ase dir, parski bann artis, nou pa kapav sirkile, ni prodwir nou dan diferan venue, an live, e an parlan des artistes, mo pe imazinn zot tou. Se ke pa zis le chanteur, mizisien, me se le zan ki dan lindistri di fashion, lapintir, DJing, le danseur, danseuse. Donk, forseman, nou pa pe kapav sirkile, ni zwe, donn bann performans live e answit benefisie de nou bann laspe finansie par rapor a nou bann prodiksion. Donk, mari boukou artis ki finn fie lotelri, lindistri de lotel pou kom gagnpin a la fin di mwa. Forseman, zot retrouv zot dan enn sitiasion difisil. E vwala, mo panse ase devastatris. Mo konn enn mo ase for, me se le ka, an fet. Me lefe de sa konfinnman la, lor bann artis, li extrememan grav. E bon, savedir depann dan ki lang, hein, savedir nou get li dan enn lang, kouma dir, ekonomik. Savedir pou nou, antan ki bann travayer kiltirel, antan ki bann artis mizikal, partou bloke. Savedir dan sa kote la, li tre grav. E dan lot kote, si nou get li dan so kote pozitif, se ki nou trankil, lakaz, pena tro, kouma kot mwa, koumsa la, bien trankil. E mo profite, mo ekrir boukou, mo ekrir bann text, e vwala kwa. E ena bann bon linspirasion, tousala. E sa, se so kote pozitif, me kouma mo dir, so kote negatif, se kote ekonomik, kote rantre larzan, se pa evidan. E pena nanye, pena nanye, tou bloke, sekter la blok net. Parski si nou finn soufer pandan premie Covid, ti ena enn linisiativ gouvernmantal ki ti pou fer bann konser online. Set ane si, nou pa'nn trouv nanye. nou pa'nn trouv nanye ki'nn propoze pou kapav permet lindistri, ne serait-ce que de façon virtuelle, kontign opere, fonksione. Donk, le problem, mo pou ter a ter, le problem, parfwa, enn artis, le mwayin de sibzistans mem, li pena. So tant rasion, so tant bazar mem, li pena, parski li depann enormeman de sa. Donk, la, mo reponn ou kestion. Donk, la, nou pe atake par deziem Covid, pa'nn mem gagn letan soufle, nou sey travay enn tigit, me tigit ki'nn gagne la osi, letan nou ramas li, pena gran soz mintnan. Ena bann kamarad, bann frer ki pe soufer sur le plan purement existentiel. Donk, kan dir ki nou enn travayer kiltirel. Kategorikman, non. Parski kan mo'nn koz ek ou, bann sou-sekter ki konstitie lindistri lamizik, ou pou al demann gouvernman, be, de quoi en est-il du secteur industriellement musical ? E konbien studio ena ? Konbien oter, konpoziter ena ? Konbien mizisien ena ? Konbien bwat ki fer levennmansiel ena ? E zisteman, lot gro sousi, konbien lespas, kan mo dir lespas, se bann teat, bann espas de konser, konbien ena ki bizin met a la dispozision de lar kreatif pou permet so lexpresion, enn bonn florezon de so lexpresion. Me kan ou met tousala, si ou pou koz lankadreman, pou le moman, li zero. Seki nou reste, nou res Lamaza, ki ena apepre 400 manb, ki li pe sey fer enn travay de koleksion e redistribision. Setadir kan lamizik zwe, e bann ki peye kan pe servi lamizik avoy kas Lamaza, se lasel antenn ki nou ena. Donk, la mo aprann ki ena enn Artist Status Bill ki an preparasion. Nou demann le minis fer nou gagn vet bill la avan so version final pou gete si pa, eski finn ena enn etid statistik dan larealite, konbien mizisien dotel nou ena, konbien santer, santez dotel nou ena. Tousala fer parti enn lindistri. Kouma nou pou adres enn problem si nou pa finn kadriye le problem, si nou pa finn apreand li an term de so statistik pou kone konbien dimoun pe travay dan sa lindistri? Donk, lerla, an labsans de sa, kouma ou pou ankadre? Donk, fode ou ena enn zoli baz de done, de resers bien, ki pas par bann probasion, bann resers viab, avek de done viab e fiab. Donk, lerla nou kapav dir, ou kapav donn enn ankadreman. Me la, bann artis, de pie ferm, e osi avek boukou d'apreansion, pe atann ki rann piblik sa Artist Status Bill ki pou vinn akt. Zame nou ti ankadre mem par lotorite, li pa rekonet nou mem. Pandan Lil Moris inn gagn 53 an lindepandans, e bann artis inn toultan kontribie pou enn Lil Moris meyer, inn kontribie pou amenn pei la ver lindepandans, ver so devlopman, inn kontribie pou amenn bann politisien o pouvwar, inn kontribie osi pou tir zot o pouvwar e pou kontign kontribie pou tir zot o pouvwar. E vwala ki santiman ki mo ena, zisteman, Leta morisien inn oubliye bann artis, inn oubliye ki ena bann artis dan pei la, zot inn oubliye, e tou gouvernman sa, hein, pa zis sa, nana, tou gouvernman ki'nn pase, sete parey. Antan ki larekonesans de nou pei pena, ziska zordi, stati bill pou bann artis, li zis enn parol anler. Depi lane dernie, inn anonse ki sa pou vini, li ankor pe vini mem. Me mwa, mo pa dir ki li pa pou vini, petet li pou vini, me kan li fini vini, lerla mo kapav dir mersi. Akoz samem ki mo pa ti le tap tanbour kan ti inn anons li, mo ti zis dir, ok, inn anons li, se enn langazman anver lezartis, bien bon. Me selman ziska zordi kot ete? Enn an gagne la, nou fini retom dan Covid, nou fini retom dan deziem vag. Mo espere nou pa pou al tom dan trwaziem vag e nou pa ankor gagn nou stati artis, parski zordi zour, kone ki problem pe deroule, letan nou pe bizin ranpli bann form pou kone ki nou ete, nou mem pa self-employed, nou mem pa formel ou informel, mwa mo pa kone ki mo ete. Ou konpran? Se tre grav. Mo pez mo mo, mo reponn. Deza, mo panse enn de bann pli gran konba ki bann artis inn amene ziska zordi zour, se le stati. Rekonesan ki nou ena nou kontribision, rekonesan ki nou enn artis. Nou pa vreman et rekoni. Nou debrouy par noumem, savedir sa lindistri kiltirel, tou seki e bann prodikter, tou seki e, kouma dir, prodikter, bann organizater sware, bann organizater konser, festival, le sponsor, se vreman par sa bann dimoun la ki lartis lokal kapav enn perse. Mersi bann media ki soutenir nou. Me o nivo lotorite, point, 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 pour ne pas dire plus. Nou pa vreman ankadre kouma il fo. Pena enn vre striktir pou nou, mem pou devlop bann talan ki ena dan sa pei la an zeneral. Ek li ase domaz parski nou ena enormeman de potansiel. Se la ki nou kapav trouv nou bann kad, ni ou sertenn personn, zot baskile, hein. Zot baskil ver bann kiksoz ki pa forseman bon pou zot, pou enn sosiete, pou lasante, kom ladrog, swisid, et cetera. Ena bann ka ase grav, onetman. E lartis, li inportan ki vreman pran li an konsiderasion. E se dezane, dezane ki pe dir sa. E zordi, nou pena mem enn status antan ki artis. Nou bizin kapav deal nou bann prop proze avek bann lezot dimoun, bann lezot biznesmenn. Lartis alafin, mo koz bann mizisien, sirtou bann santer, mizisien. Li pa vini zis pou bat enn kou, sant enn kou, fer twa kontan, kouma dir, bat enn lamok, se pa ke sa lamizik, se pa ke zis enn zafer ki to gagn li, entertainment, se dimoun la pe met so lafors, so kreativite, so bann laspe artistik ladan. Donk, li inportan ki ariv enn ler, koumans investi inpe pou striktir bann artis, kre bann panel pou zot, devlop sirtou enn mwayin kot sak mwa lartis pe et reminere pou so zefor, pou so travay, parski lartis kontribie enormeman a lakiltir e le devlopman d'enn pei. Si pena bann artis, pena forseman bann gro levennman d'entertainment. E bann mezir ki pou bizin inplemante, se ki, kouma dir, deza sa stati bill of artist la. E dan parlman, bizin fer zafer la vinn enn realite, pou ki, kouma dir, koumans ena enn striktir, e les nou vinn partaz nou savoir-fer, kouma nou pou mont enn vre lindistri kiltirel, enn vre lindistri mizikal. Les nou montre zot, les nou partaz avek zot ki, vwala, parski matier griz, pa bizin inporte, nou deza ena li, li avek nou, sa. Si nou krwar dan sa lindistri la, demin nou mem nou pou trouv so sikse, so sikse, krwar mwa. Lindistri mizikal, demin, li kapav vinn enn vre pilie de lekonomi. Korek? E sof ki, kouma dir, nou pe bizin krwar dan nou bann artis, krwar dan lintelizans de nou bann artis, krwar dan savoir-fer de nou bann artis. Apre, bizin met bann striktir an plas, bizin amann bann lalwa lor copyright pou ki, kouma dir, protez artis la. Ena telman de mezir ki pe bizin pran, e mo panse sa bann mezir ki pe bizin pran la, se pa bann mezir nou pe vinn rakont zistwar, nou pa pe vinn invant larou, nanye, li deza existe lor bann plan internasional. Li deza existe sa. Korek, nou zis bizin gete kouma pe fer e adapte li dan kontex morisien e nou avanse. Biensir, parski nou lezartis, nou anvi kontribie pou nou pei, nou anvi travay pou nou pei. E dayer, nou deza pe kontribie, nou pey MRA, nou pey tax, nou pey tou bann zistwar, nou. Nou pey tou bann agram-bagram, nou pey tou, korek? Me, vwala, hein, anou met enn striktir kot, kouma dir, dime, kan ena enn trwaziem vag Covid, pardon, mo pa swete, me nou tou kone ki pe ariv Lerop, me si ena enn trwaziem vag, mwa mo kapav, kouma dir, mo gagn soutien antan ki artis, mo pa pe bizin, kouma dir, al sipliye, al, pa kone mwa, pou ne pa dir sa lot mo la. Alor, mo'nn fer enn bann resant etid. Ena enn pei ki'nn met an plas enn kiksoz ki apel Universal Basic Income. Sirtou dan sa kad Covid la ki zot inn fer sa, anfet. Parski ils savent que les artistes ne peuvent pas pratiquer. Et donc, ils se disent, voilà, il faut vraiment prendre en considération la situation des artistes en général. E enn Universal Basic Income, anfet, se enn program, anfin, mo lir li an angle. A basic income program is a centuries-old idea where a government provides stipends for all its citizens just for a living, thereby alleviating poverty. Donk, li enn sistem kot nou soutenir bann artis pou, an gro osi, rekonfort e diminie lapovrete an zeneral. Se interesan parski tou dimoun ki travay bizin gagn enn som larzan. Dimoun ki deza ena enn travay fix dan legouvernman ou leprive, zot gagn enn kas alafin. Lezartis an zeneral, zot tous zot kas, kouma dir, zot an live, me osi avek lamaza lor nou bann drwa, et cetera. Me eski se vreman ase? Je pense pas. Honnêtement, je pense pas que c'est assez. Seki zot met an plas, se enn sistem de saler. Je crois que laba c'est à 1000 dollars ou 900, qu'ils sont en train de donner aux artistes sur les prochains 6 mois qui arrivent, à cause de la situation du Covid. Donc, c'est très intéressant parce que ils montrent qu'ils soutiennent leurs artistes et ils veulent protéger les artistes. Donc, c'est une solution pour moi. C'est que se bann prosin mwa, reflesi enn sertenn som ki kapav donn bann artis, parski pou ki zot kapav viv, pou ki zot kapav nouri zot fami, pou ki zot kapav pey zot lwaye, pey zot delo, pey zot lalimier, pey tousala, parski se ser. Si mo kapav dir, ena deza enn sa led ki le gouvernman pe ed tout un chacun. Voilà, eski li sifizan ou pa, mo pa pou rant dan le detay, parski mo panse se sa kriz, sa pandemi la pa pe tous zis nou tousel, li de par lemond. Mem si nou pe koz enn fitir dekonfinnman, se ankor lindistri. Mo pou pez lor mo lindistri parski inn ariv ler pou lotorite rekonet ke se enn indistri. Se pa zis bann santer, parski kan nou koz lartis, se lotorite imazinn zis santer. E kan li imazinn santer, li imazinn zis santer sega. Savedir, li pou li ena enn etiket ki li pe bizin tire. Se enn lindistri kiltirel. Mo panse premie, avan ki nou koz mezir, se sirtou rekonesans. Rekonet ke se enn indistri e travay dan sa direksion la. Dayer, kan pou koz bidze, apenn to tann kiksoz. To pou tann pe met tan lion, tan lion dan zoo, me komie ki vreman an aktif? Pou zot, mo panse, dayer, mo pou koz pou mwa, mo ti deza dan Minister des Arts et de la Culture pandan 4 an. Mo'nn demisione parski deza zot ti tir maza pou, ti ena enn problem de copyright, ti tir maza, ti vinn RMS, mo ti kont sa zafer la, e mo ti demisione. Pou dir ke deza, kan to rant dan le Ministère des Arts et de la Culture à l'époque, to kalandriye deza predestine. Savedir, ena enn gro problem avek sosiokiltirel ek lar. Lar, li telman vast. E ena Moris, ena sa gro problem sosiokiltirel. Savedir, kan mo pe dir to program predestine, se ki kan to pe rantre an zanvie, be, to pe deza koumans mazinn 1 fevriye. Donk, tou le fet kiltirel ki Moris selebre, pou zot, se enn fet artistik. Oh non, se enn fet kiltirel. Donk, se vre ki nou pe bizin get tou lezaspe, tou bann aspe kiltirel, relizie, entre guillemets, de Moris, mo respekte. Me lar, dan se sans, avan ki nou koz mezir, nou bizin enn rekonesans, se kwa lar dan Moris. Si nou arive trouv sa, trouv vreman stati ki lartis pe demande, ti enn rekonesans, e zordi zour, kan nou koz bann artis ki perform, si nou koz bann artis ki, kouma mwa, ki sante, ki prodwir, ki fer album, ki fer konser, e ena sa kota de de peyman, ki bizin dir ki pa vreman, ben, zordi zour, li ankor 70 sou, savedir kan to morso pe zwe dan radio, to gagn, to persevwar 70 sou ki diviz ant oter, konpoziter, interpret pa ankor ladan, avek editer, e vwala. Donk, se mari peanuts. Si nou pe koz mezir, se deza de pran konsians ke se enn indistri. Di moman ki nou realize ke se enn vre indistri, nou pou pran bann mezir indistriel. Savedir, ena bann vre travayer ki travay dan sa lindistri la. Ben, pena pou pas par kat semin, kone nou dan enn anvironnman covidien, Covid-19, e seki fer tou nou bann aksion, li, malgre nou, restrenn. Nou pena gran mobilite. Dayer, enn bann aspe ki finn fer resortir, donk, tou bann gathering piblik, tou kot kan pou ena lafoul, ki vedir konser, me mem si nou pou al fer le recording, nou pou al dan enn studio, nou pou al avek apepre le cinq, six mizisien, plis le santer prinsipal e bann chorus, e donk sa bann gathering la, forbid, pa pe les nou fer sa. Donk, mo pou radikal dan led, setadir, piske nou bann travayer kiltirel, piske nou pe travay, ben, lezed bizin al direkteman aux artistes sou sa bann assistance scheme ki minister pe done. E sa, fode pa, zisteman, si ti ena sa baz de done la, ou ti kone, me kan enn artis osi pe ale, avek kelke kestion, kelke kestion sinp, san asay li avek enn birokrasi tre lour, poz li lakestion pou kone si artis la genuine ou pa, e li pou explik ou ki travay li fer artistikman. E boukou dartis zordi ena bann sipor, zot kapav prouve ki zot pe fer sa travay la, pou zot gagn led direk. E se sa ki nou atann di gouvernman, ki nou gagn parey kouma tou lezot travayer informel, ziska seki nou vinn formel, me donn nou enn led direk parey kouma pe donn lezot. Mo panse se enn laper. Se enn laper parski lafors artistik fer politisien per. Lar, li reyinir, or ki lapolitik, li divize. Donk, si zot anvi trouv enn mezir, si zot anvi vremem, parski la, zordi zour, kan nou pe get lemond antie, kan nou pou koz dekonfinnman, tou dimoun kelkepar pou kapav retourn zot travay, mem avek le distans ki nou pe koze, bann protokol saniter. Sel lindistri ki fize dan lemond, se lar. Donk, si tou sinpleman ena enn realizasion, enn rekonesans ke se enn indistri, kouma mo dir, nou pou redebout. Parski kan nou get lindistri sikriyer, linn reinvante. Kan nou get lindistri textil, linn reinvante. Nou get lindistri touristik, li reinvante. Kifer pa reinvant e redonn loportinite lindistri kiltirel? Mo pa pou kapav reponn eski ena enn volonte delibere pou kelkepar pa pran an konsiderasion les acteurs de cette communauté, de ce marché. Me mo panse mank sa konviksion. Dayer, kan ena artis ti al poz kandida, pa ki kiksoz nou tande, santer sega. Donk, ena enn prezize a priori. Mo pa dir ki gouvernman fer sa prezize, me eski le gouvernman, pou mwa, non, le gouvernman pa konvinki ki lamizik, se enn lindistri. Li pa konvinki ki ena bann sou-sekter ladan. Mo panse, si, kan mo dir le gouvernman, se dan son ansanm, hein, a koumanse a partir di Premie Minis, Minis de Finans, dan son ansanm, si ti ena enn konviksion ki lindistri lamizik kapav zener larzan, mo fek koz ou Lalmagn avek le sif de, mo redonn ou li, 11 miliar dero de turnover. E isi, mo kapav donn ou osi le sif ki Lamaza ti pe zenere avan Covid, setadir nou ti tourn otour de aproximativman 27 a 30 milion de roupi anuelman avan Covid, hein. Me zordi, la chute est drastique, nou vinn apepre preske 11,5 milion. Donk, preske 20 milion de mank a gagne. Me deziem konfinnman la, bann artis inn oubliye. Savedir zot inn oubliye bann artis. Pa'nn mem koz nanye lor nou, pa'nn mem dir ki pou fer pou nou, pa'nn koz nou, hein, pa'nn koz nou, bliye, bliye, bliye net, fami, bliye net. Fode, dernieman la, ena mwa avek de trwa bann lezot kamarad artis ki nou'nn met enn ti zafer, nou, koumdi koze, nou'nn bez enn kout rotin, sorry pou mo langaz, vwala, telman mo ankoler kan mo mazinn sa bann inkonpetan la. E bizin bez enn kout rotin, enn kout dibwa, koumdi koze, lor latab, erezman li lor latab mem. E vwala, lerla pou ki, koumadir, aster ki mo santi ena enn ti zafer pe al reflesi. Ki pou fer? Korek? Sinon, nothing, nanye pa'nn deroule pou nou. E souvan defwa, ena bann amalgam ki zisteman mo profite pou dir, sirtou, mo adres mwa Leta Morisien, minister la. Atansion, pa vinn kasiet deryer Lamaza. Lamaza, se pa pou zot sa. Lamaza, se pou nou, lezartis, nou ki kontribie. Savedir, Lamaza, se enn sosiete drwa doter ki okip royalties. E Lamaza, li pe gete ki li kapav fer pou nou. Zot ankor pe gete, mo pa kone ziska kan zot pou kontign gete. Petet, disi ziska lafin di mwa, nou pou ena enn ti zafer, enn ti ed de lapar de sosiete ki nou toultan kontribie, sirtou mwa, sa fer 29 an depi mo ladan. Korek, ena pli ansien ki mwa ankor. E zis pou dir, sa, zisteman, pa melanz sa de la. Mo retrouv mwa, mo dir, dan preske bann mem linpresion ki avan, de diskour, de bel parol, savedir, wi, nou pou fer, apre lerla pena nanye ki fer. Me selman kanmem, mo bizin ase onet osi. Misie le minis Avinash Teeluck, e mo kapav dir parmi bann lezot minis ki'nn traverse, e konsernan lezar de lakiltir, li inpe pli reseptif. Savedir, li inpe pli aksesib e li inpe pli konpreansif. Ou konpran? E mari serye. Dan sa kote la, sa, mo trouv sa pa mal, mo trouv sa bon. Me selman, li domaz. Petet seki mo pou dir, mo pa kone, se pa mo bizin dir li, me mo panse ofe sa mo gagn drwa dir. Li domaz ki li dan enn parti diktatir, ki pa evidan, hein? E petet li ena volonte, li anvi fer kiksoz pou nou lezartis, me malerezman, kan ou dan enn parti kot, koumadir, lezartis inn fini met dan poubel, ou pe vinn fer sanblan, ou pe vinn fer nanani, nanana, be bon. Li pa evidan pou li pou bouz bann pion. Me selman li, personelman, antan ki lom, e bravo. Defwa mo get so bann move ki mo trouv sertin kiksoz interesan, me pa tou kiksoz ki mo pou dakor ar li, hein, kan li pe vant so lerwa, sa mo pa forseman oblize dakor ar li, parski sa se so problem. Me mo pe dir li mem, li, antan ki bann aksion, defwa se pa mal. Se pa mal. Kan se bon, nou dir bon. Me kan pa bon, nou bizin dir pa bon. Mo dir zot mersi deza, ofe, mo dir zot mersi pou zot soutien a bann artis lokal, mari serye net, parski nou bizin koudme bann media pou ki, koumadir, nou fer tann nou lavwa kan pe bizin, kan dan bann moman difikilte. E mesaz ki mo ena pou bann artis, nou bizin toultan solider pou nou kapav trouv solision a nou metie, a nou lar. Ou pa bizin kontan Bruno Raya, Bruno Raya osi pa oblize kamarad ar ou, oubien fami ar ou non pli, pou ki, koumadir, nou konkretiz sa konba la, pou ki nou amenn lalimier, pou ki nou amenn solision dan lintere de lar e pou lazenerasion a venir. Korek? Me mwa, mo dir, met lego de kote, met problem de kote, anou konbat pou nou drwa, hein, nou drwa artistik, pou nou lar. Et que Dieu vous bénisse. Merci. Ba, pa aret zwe lamizik, pa aret fer zot lar, kontigne pratike, ke se swa pint, stilis, vwala, kontigne. E n'aret pa, don't give up, parski everything has an end. Tou zafer ena enn fin, nou pou sorti ladan, nou zis bizin for mantalman osi. E kontigne zot travay. Lafors d'enn artis, se so pozitivite. Se sirtou nou fason reinvant nou, parski a lager kouma lager, nou enn bann solda lor enn terin mine, nou telman pas dan bann, zisteman, telman pas dan bann ka ki bien souvan nou retrouv nou tousel, nou retrouv nou tousel, kouma mo pe dir, defwa, nou pli gran sponsor, se lepiblik. Setadir, kan nou fer konser, bien souvan, se to atann lor lavant de biye, bann sponsor ki ede. Donk, se sirtou, nou ena sa lafors interyer ki pous nou al delavan. Si nou get zordi zour, donk, mwa, seki mo pou dir, malgre tousala, se pa lapremier fwa ki nou pas dan lavale de lonb de lamor, ki nou pas lor bann terin mine, nou enn bann solda, nou arme pou sa. E mwa, mo zis dir, redebout, reavanse, parski avek lar, se posib.